sarik kaham jotono viewers rokno tabuk baji tongo 6:30 pm tini video go ang norok no phunuk nai Flipkart ni new phone chlai ni bagai kaisa product order khlaina mani no norok ani video no pa saknai tongde tini norok no unboxing khlai phunuk nai ani darani bisla sahel so guys video no skip khlaioi pa saknai tongde hinge tabuk daran bisla unboxing khlai tongo norok nai tongde so fast nai lenai omongkha carpet jerani bagai jerai setika hinge baksa wano jagi tongo bed dog sigui tango haini bagai ama ekdom kaham amoke jerai setika hinge tolao thaya jat bed dog kono phano nostonglak narok kono banana nanglak omno bogui mothoka hinge omo jerani bagai ekdom kaham je jerai ekdom comfortable feel khainai ekdom naithojak kha norok order khlaina ni ke nai mano Friday singtabu next naile nai tamtong naidi omoke pillow chini koba ke hino kobong ekdom naithok red color jera ekdom comfortable ongnai amobai jerai thukai ke bokrok tola urui jerai kam ke thui manai so haina haisang naile nai naidi amobai ekdom kam se omongkha serai kasangjak kainke duljak nai mami restaurant khlai manai mobile ekdom kaham je omo same red color no naro naithujak kainke comment khlai sadi guys naro baksa wansuk tongkhana sabni bagai omorok asuk order khlaina kainai tabuto serai kuriko haipano advance pai tonika buskang masal delivery onai ani location haine bagai advance sing pai tonika angkha khlaio jerai kaham nai nai kaiton thani bosuri tongo naro bosuri te chini bagai jerai ro kaham kurangkha deliver ongna bagai so guys naro bahai wngjk ama mi restaurant khlai jaknai ba jerai tul jaknai a product no ekdom naithokjak angle naro bahai wngjk please comment khlai sadi Friday sing haina hai nailenai tamtong tabu sing nailenai amake finally sing tabu nugui tongkha amake chirani bagai bed ekdom kaham chira ekdom comfortable nai aro roko kainke chira bisingo habai thugui manai ekdom naithokse red color amoba hinge chira no bisingo dawai naro muthugui manai thangpui rowa warglak net bo tongo amke kobong so guys naro naithojak kainke comment khlai sadi ekdom kaham amo chemburi mano te thampui kono rokom hap makla bisingo jerai kaham ken thugui manai comfortable nai jerai te jerai bai kono wanana naiya thampui ro warjana bagai ekdom aram ke thugui manai jerai naro order khlaina na mocho kainke Flipkart thangui naro order khlainai mano ekdom dam kom se 300 simi 400 ni bisingo na manai naro order khlainai mano Friday singtabu kisa snamai nalinai carpet bogui bed kisa snamlai nai naro nai tongde bed snamani boma hike snam Norok oma hikeno carpet boy mano jerai thujaknai jagao hinge pillow buriti kisa sakao oma hikeno norok jerai mothomanai jerai setika hinge ti tolao bed nostongulak so guys naro naithojak hinge like subscribe te share khaina tapok de naro support khlaimang tongde naro support nango guys tini bagai aseng nong sinai angkha khlaio norok chini video nugui naithojak na hanai norok next video naina mochoke ani channel no jara subscribe khlaiyako naro subscribe khlaidi
norok ani katal video nugui mannai hingke tabo hor ongkhaba joto kaham ke thubai de hambai ani video no paya saknai mani bagui jotono hor kaham.